Ajawui Bible kapā hili rāngarummida khalei nathum saikorali ringkaphā salam khami eina ngasoda Varena sokhami ngasāranu. Ajawui Bible text na Matthew chapter 2 wui verses 13 to 15 eina tangda pāngarumsa. Egyptli yāmkhavā. Athum zatkahaiwui thili yanglu, Prohowui kazingrao akhana mangshong Josephli rāmahāda hānga, ngakarthuilu, angangnao eina avavali khuiphungda Egyptli yāmvāulu, kala ina pao mashirātronglakha eina tangda chili pamsālu. Kaja Herodna angangnao chili sāthatkhavai phāki chiura. Chieina Josephna ngakarthuida angangnao eina avavali thānphungda Egyptli vākhavai ngayāshong zatuwa. Herod mathiranglakha eina tangda chili pama. Hi Prohona marānwui khamor eina matuishok kahai inaomayarali Egyptwui eina ina hāshoka kaji ungshungkhavaiwui vangna. Ningshilāk haira, nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu.